Ym mhob tîm, mae profiad yn bwysig. Mae cydweithwyr yng nghyfnodau diweddarach ei gyrfa yn dod â rhywbeth amhrisiadwy. Digawdau o wybodaeth, sgiliau a doethineb sy'n llunio ansawdd y gofal rydyn ni'n ei ddarparu. Mae cefnogi cydweithwyr yng nghamau olaf ei gyrfa nid yn unig o gwmpas cadw. Mae'n ymwneud â chadw sgiliau arbenigol sy'n gwella canlyniadau cleifion a chryfhau ein gweithlu. Mae'r cydweithwyr yma yn aml yn chwarae rhan hanfodol fel mentoriaid ac yn arwain ac yn cefnogi cydweithwyr newydd a llai profiadol i ymgartrefu i'w rolau a ffynnu. Drwy ddulliau fel mentora, mae gweithwyr proffesiynol profiadol yn rhannu cyngor ymarferol, addysg a chefnogaeth lles. Mae hyn yn creu diwylliant o ddysgu a pherthyn sy'n hanfodol ar gyfer ymgysylltiad staff a diogelwch cleifion. Mae gweithlu gyda chymysgedd o oedrannau a phrofiad yn dod ag amrywiaeth o feddwl, gwneud penderfyniadau gwell a datrys problemau yn fwy effeithiol. Mae angen i ni gyd chwarae yn rhan mewn cefnogi cydweithwyr yn y camau diweddarach o'i gyrfa. Pinnau trwy gynnig a chefnogi opsiynau gweithio hyblyg, cyfleoedd ymddeol a dychwelyd, oriau llai, rhannu swyddi, darparu datblygiad wedi delwra, cyfleoedd neu gydnabod y cyfraniad maen nhw wedi ei wneud. Gadewch i ni weithio gyda'n gilydd i sicrhau bod pawb, waith pa cam gyrfa maen nhw arno, i dimlo'n werthfawr ac yn gallu ffynnu a chael chefnogaeth i aros. Eisiau dysgu mwy? Mae e'n Pecyn gweithredu cadw staff gyda'n gilydd yma i'ch cefnogi chi.